फिल्म असिगी इंटरवेन थाख्रबा मतुंग नंदिनी ऋषिदा हंगलमे ऋषिबु कनानो हाइना ऋषिदे करिमता खुमदना लेरमे नंदिनीदी यामना सावरमे तंजादुदा ऋषिगी बॉडीगार्ड राजुना हाइरमे माना करिसु खुमोय आइना लोइनमक हाइगे हाइरगा राजुना चंगतुना हाइरमे ऋषिसे गुंडा तौबा मिनते अदुगा फतबा मिसु नते मादे अखोइगी ईश्वरगी मसक ओइरबा बुबाटिगी मचानुपाने अदुदगी राजुना मागी मास्टर बुबाटिगी मतंगदा वारी लिबा हरके ऋषिगी मपा बुबाति अरानबा तौबा यादबा नुपा अमने मयामगिदमक्ता फनबदा तौबा अमदी यामना साथीबा तौगेदा तौबा ngamba मियोय अमने पुलिस वगैरह ऑफिसर वगैरह लानबु लालबदी इमुंग मनुंग खाइदबा मिनी शक्ति जेराम की मचानी अदुगा जेरामना ऋषिगी मखुरानी अदुगा बुबाटिगी न मनाउ शक्ति पुलिस ऑफिसर ने दुबो नुपी ngang अरानबा तौबा मियोय अमने बुबाटिना शक्तिना पुलिस ओइदना लैरिबा पुलिस स्टेशन अदुदा लागलगा वा अमता हाइदना शक्तिबु फुदरमे शक्तिना सेलिबा पुलिस की ड्रेस अदुसु लोइनमक सेगारमे ब्रिथंगौ सेगारिबगी मरम तौरीदबा अचुंबा तौरीदबा मीना पुलिस की ड्रेस सेटपा यादे हाइवेदमक्ता एदबु बुबाटिना राजुदा पुलिस स्टेशन दो सोलोनसनबा हाइरमे मरमदी पुलिस वगैरह ऑफिसर वगैरह मफम जगह असिदा फतबा थबक तौबा यादे पुलिस अमा ओइरगा फतबा थबक तौरबदी प्रजा मयामगी सेवा अदुगी महूत मफम जगह असिबु सोलोनगदबनि हाइना हाइरलमे बुबाटिना स्टेशन अदो सोलोनसनबा हाइबदुदा पुलिस कमिश्नर अदुना चंगलगा बुबाटिदा थोगलोल व्यवहार तौरदुना मखुद लोनदुना हाइजरमे स्टेशन असिबु सोललबदी अखोइ लोइनमक थबक असे तटलनि हाइना अदुदा बुबाटिना कमिश्नर अदुदा येंगलगा हाइरे मसिगी नुपासिना करी तौरमबगे हाइबदो नंग खंगब्रा हाइरगा लक्ष्मी को नुपी मचा अमा कौसलमी रोनथोक्तबा अमतंगा लैजबा नुपी अमनी मखोइगिना हाइबदा कनामता लैत्रे लक्ष्मी होइगे लमखरा मियोय खरना लोक्सिलपदगी पुलिस कंप्लेन तौबा लाखिबनी अदुदा मखोइगे मतेंग पांगबियो हाइरबदा शक्तिना मखोइगे मतेंग सोदना पांगे तबदबु लक्ष्मी की मफमदा अहिंग अमतंग मागा तुमिना से हाइना हाइरमी मतमदुदा शक्तिना मादे हाइदे हाइना मचिन मिगी मबुंग मरोन थोक्तबदुना मचनुपीगी वादो असेंगमनि हाइना साइन तौदुना थमोइगी वारलदो फोंदोरु अदुबु कमिश्नरदुना बुबाटिदुदा हाइरमी सर अदुबु मार्क्से सारगिदी इचाने हाइरपदुदा सावरदुना बुबाटिना मान इचावरगा कदरगे हाइरगा जेरामगु कोक्सली अदुगा हाइरक्लमी नंगी नचाना फतबा थबक तौरे महाकु ngapiba chumra haibduda jeramna ngapibam thokte haraga machaduda makhongduna koksलमी amadi makoktuda nongmai amana namlada bubatina khamlami aduga haire aigi sawegera amoigera aranba tawmidi dandifong thokpani haraga rajubu koksuladuna makhata slami aikhoigi kulasida bok laiba yaroi ma pulamna thaduluso haraga saktibu warning tharame nana mafam asida amuk nangina sakto ulaklabadi nangi roibani haina शक्ति मम्मी तो फाइन यंगलमलगा लमन खुनिंग अदुदगी राजुना शक्तिबु लापना पुरकलगा लमहांग अमदा लंगदरमी अदुगा हाइरक्लमी अमुखना मफम असिदा लाक्लबदि नंग सिगनि हाइना जेरामना मयुम लापगा मागी मतैमा लक्ष्मी ऋषिगिना ममान असुमना हंगखि जेरामदा शक्तिना समाना तौरिबसे कैगिनो हाइबदा जेरामना आइसे दावगमना यादबा हाइबदुनि आइगी नुपिसु माबु पुपुदा सिखिबनि असिगी नमिसिदगी आइगी इजा लैत्रे इतेमा तामोसे यामना सावरिबनि हाइना बुबाति यामना सावरदुना मथा यामना साना लाखि चा थना भाइबबोक्ता बुबाति चा थनिंगदे आई ngaktang कादा पोथागे कनामतंग असिदि डिस्टर्ब तोरकनु हाइरमी जादुदा लक्ष्मीना बुबातिगी वखलदु फाजिलदुना ऋषिगी फोला अमी हाइबदुदा बुबातिना मागी मचा ऋषिबु पलकपदा सावबदो इंथाखि फुलदुदा लैरिबा पंडित मयाम अमा कौरगा मयमदा ऋषिगी जन्म कुथि अदुबो पंडित मयाम अदुदा लोइनमु पिरदुना मचागे फफता यंगलमे बुबातिनदी मागी मचा ऋषिदी मागा मानदे मादी खना चैनबा सिगुलबा थबकसिदगी लामना लै मादी यामना चमजबा नुपा अमनि हाइना हाइरमी अदुगा असिगुलबा मयाम असिदगी लामना लैनबा बेंगलोरदा लाइक तमहनगिबनी हाइनबो तमखिरमी अदुबो ऋषिगी कुथि अदु यंगलुबददी मपाना हाइबदगी लोइना ओना लेरमी मपानादी ऋषिसे इसै तमी नुपी अंगांगी वखल संगदी इसै तमक तारगा लैजबनी अदुगा माना तमलिबा इसै असिजु क्लासिकलनि हाइना अदुबु पंडित सिंह अदुना कुथि येंबददी ऋषिसे यामना साथिबा अमनि उरिबा मपाना हाइबदुगा लोइनमक खेनरदुना लेरमी
Adubu Pandit Singh aduna Bwati bu kibadagi Kuthida uriba adudi amata hayamde. Kuthidana nupi koiba ama ui. Aduga Bubati nadi nupi angangi wakhal sangde. Nupi koide hairapaduda khoiso asingmudo hayamde. Adudagi Bubati na magi masagi mamong nupi ado amba nupi ugadage haina hanglakpada Pandit Singh aduna khumai. Sargi imaudi thogulon khambi masamato yamna phajabi ahal laman seba phajana tawadabi nupi ni yamna suphabi nupi ni haina hairami. Pandit Singh duna ipa pakatpadu ubada Rishigi Mama Lakshmi na Pandit Singh du da hanglame. Pandit Singh aigi isagi matangda kari toba yaurabage mayamni ipa pakalisibo haibada karishu tawde sumna ai sindagi pangthokta thokibani hairapaduda Rajuna Pandit Singh ima ibi mana hangliba wahangse kitang khumu mari leinadabada pakhumde khumakanu haina adudagi Pandit Singh adwa wari sanarami haibadi Rishigi Mapana hairiba waduga masagi kuthida tariba wafum aduga chanadabadagi sibasu kibanina makhoina Rishigi Mapana hairiba wafum adomda Pandit Singh aduna haijalami sargi sase yamna fai ahal lamangi thawal fazana khangba lining laishonda thawai yamna yaujaba nupa amani magi mafamda phattaba haiba posakto amatta leite nupi angang amadi khana jainabadagi lamna lei haina pandit ki lusingba aduna hairapaduda maninglomda phamliba pandit mayamduna su matung ilakhi adudagi pandit mayamgi khwaidagi lusingba pandit adugi makok aduna hairi sargi isadi isamchamba minate mani muktani Badadi Pangaroi, Mapam Amatada. Some Narabada, Mr. Perfect. I would among Habiai, Mayamgi, Tamui was Sweden appeal and Bangam Lapa Mini, Wahi Singado, Tabada, Risiki Mapana, Peladuna, Rajuda Sum Naraki, Pandit Mayamgi Dakina Pico, Yamna Sauna, Makwina Punsi Supagi, Kaurui Daba, Mong Amada Pico, Hibadagi, Wapamado Tabada, Pandit Singadudi, Makwina, Uidaba, Hibado, Kanglabazara, Makwibu, Sibaki Zera, Werabazara, Haina, Akiba, Letami. Angi Sindana, Risi Amadi, Dipali, Gari Toduna Lakpada, Rishigi Mapana Rishida, Kol, Ruklami. Rishidi, Mapagi Kolado Lakpada, Raubagi Mahut Oina Kirami, Aduga Ponado, Tapna Paikalaga, Dayagi Baba, Haina, Kumlabada, Rishigi Mapana, Nang Hayang Lakabanatra, Nang Nungtigi, Laishang Chatpanatra, Haina Hangmada, Rishina, Hoi Baba, Nomada, Aniraksali Haina Kume. Bubatina Amuk, Ibaktadi Lagis and Don Tilibanatra, Va, Tilie, Adusu, Mazaganate, Shangani Haina Kumi. Adudagi Bubati na no pet tauraga nang classical isaido adum sakliba tamliba natra harpada risina hoi baba aidi adumak sakliye irujaba changlasu tumba changlasu charasu chaklasu matabu lining oiduna leiribani haina harapada Bubati na hayeng nang lakpada nang isai tambideba ojadasu puraga lau haina harakhi risidi mapagi wahai aduda akhathi aduga amuka haire ojadi edongnabano nglame adudagi Bubati na nang isai tamnabani mafam mas jaga asidadi ojalaiti aduna ni haina Harami. Dudagi, Risina, Adugi Ore, Adudi, Rokota Bani Haina, Haidi, Mapana, Risina Wado Lalaga Kumapuda, Kaito Boyare, Kari problem Lege, Aina Laki, Dudagi, Risina Mu, Karisutokdi, Paisana, Luinamuyaba, Naktani Haina Hiraki, Dina, Kari, Paisana Haibadi, Sina, Aina Haibadi, Paisa Haibadi, Lakpada, Sial Sangidana, Baski ticket, train ticket, ticket Luinamak, Sial Sangidana, Adugi, Haibanida, Adudagi, Watina, Amu, Kande Hayeng, and Hairaga Ponado, Tomki. Rishidi, Pakatpuna Loikre, Aduga Dipali Dirami, Siredana, Idi Siredana, Dipalina, Kaidorage Hangada, Risina, Bavana Ibo, Isayo Zagapuna Lauhare, Dipalina, Isayo Zahibadi Haina Hangapuda, Risina, I say Mafum Masidana, Isaitam Nova Tarapone, Adudaina, Atopatam Nagalabane, Aduna Husiti Paredana, Aduda Dipalina, Adudinang, Pavatarabine, Haina Hiraki, Risina, Hoi. Pabatabani Harami, Aduga, Dipalida Muyalaga, Paroi, Haina Hiraki, Nang Agi, Isayoza, Sagadabani, Dipalina, Kari, Aibo, Aidi Isai Matanga, Imta Kamuzunatana, Haina Haibada, Risina, Aishu, Kari Kange, Isai Matanga, Dipalina, Amuk Karigumba, Nangi Babana Kanglabadi, Kamana Toba, Risina, Babana, Isai Matanga, Kari Kanduno, Aibu Amukta, Kanvio, Nana Kari, Shaktuino, Angunda Kari. Tambidoino, Ayi Ozado to Sabioba, Dipalina, Ang Haiba Ngambro, I say Isai Yoza Manbu Mangadro, Risina, I know the Yone, I say Isai Sakpa Mi Manbro, Sumnagi Saragalore, Dipalina, Aibu Isai Yoza Manbu Mangadrane, Risina, Isai Yoza Dina, Karadi Nogatabani, Adubu, Nang sexy figure, Adubu, Nangi Samnum Kara Semlaga Dumang Yanida, Haraki, Dipalina. Aidi Yamna Pakali, Yamnaki, Haibada Risina, Karigi Kiduno, Aile Sidi, Harpada, Dipalina, Nangna Sabo, Kidana, Toringa Duda, Hiraki, Risina, Dipalia, Aibo, the Kanvioba, Nang Upai, Toraga, please,
babana wakal nungai bu mi amadane akhoi sengna haidok seba nang da kan bi oba seba dipu dipalina hoise phare salase aidi kawbu kawre ai ima ahum dagi permission lawda yaruye haina hairaki dipali gi wahe du darisina ngai khune nangi wado muktaga haira une adudagi dipalina aise ima ahum dagi permission lawda yaroi haibane nisina nangi ima se ahum la haina hanki aduda dipalina hoi mane hairakoda risidi dipali bu lana uroi nama ahum suradi napadi kaya sui haina bo hanki risina dipali bu lana khalui adudagi risina dipali gi family background gi wa hairubudagi dipali na sauraduna haire nangna agi family gi matangda wa hairakano nang khangbra nang khangba pambra hayo law khangba pamlabadi agi family gi matangda nangonda take law aina puraga dipali na orphan home amada puduna lakhe dipali na ahanba mama anisu mama amadi onsu mama do takla tasingna dipali gi haibada sangsara sida kana sulaitre home masinatana dipali se phathawdi longthokpam dustbin amagi manungda lakthoklambani adudagi home masina chawnaba mahapu simbirakpani dipali na magi mama ahumna do masak taklaba matung dipali gi wari pumba taraba matungda risigi miludagi milu dang haurakhi dipali bu chejet konchilaga ai choikre ai nang bulana khalure nang orphan nate nangi dabak ai leiri inambu thawi shena nungsi dipu haina hairaki dipali su risigi wahi aduda mapi taki amadi risibu hena nungsiba utki risi amadi dipalina magi mama sing aduga wari sanarami dipalina risigi matangda mama singduda wari sarambana risibu makhoina khanglami risiga dipaliga na satke tawada homdogi mama amana haire dipali se aikhoigi oinadi special oiba nupi amane aikhoina mahapu isam chamna thadokpa pamde magi dama farewell ama horel dang sile adugi function ado loiraga nangna ayukta oina puro haina hairaki angruda dipalina homduda thadoklamdaida farewell function ama sinki risi masamuksu yauna homdugi angang kayana lay huktuna makhoibu siba uli amadi amarak adudagi mamit udraba angang amana asumna hairaki aina isebu kamaina tawge habati khangle uncle si amukta soksage mabu kamaina tawge haina yengjage dipalina angang adugi makon ado pairaga risigi mamai duda solaga yengalami risigi mamai ado angang aduna solaga uncle se yamna phajai hairaga amuk risigi thabakta risigi mihul adugi makon adu taraga haire uncle gi thamoi se yamna singi mana aikhoigi isebu nungaina thamgani haina haire isina yamna nungsina angang adugi makhajai aduda supirami fiawel aduda mayam na nungaina pangthuklami isai jagoi kaya saduna farewell adu loiraba matung home adudagi mama sing adudagi mangol asiba lawraduna makhoi ani thulaki igi yumda risibu laikai myam goloina risibu ngaiduna leirami risina mayum joraba matamda mapana haraujrami maramdi risina lakliba mawongdo mapana pamjaba style oibagi kai gi myam dunati pungak anglami risigi pibamdu ubada sunate rajuna su yamna ngakna yenglaga khanjarami karino uriba mato sibo mapana nungsaduga macha asina usi oina karino tawrisibo hairaga magi wakhalda yamna nungaitaba makhak utki risina mapagi manakta hek yobaga makhong soktana khuramami bubati nadi mana pamjabada oire khanbagi yamna haraujrami risina magi mapa magi mama magi makhura loina mak namlame risibu uraga yamna chakthukchai haina yambaduda haijrami adubu rajunadi bendaduna ina kokchai dore haina hairami adudagi risina dipali se magi sai ojani haiduna taklami tanjaduda dipali na phatlauna hiptharaga risigi mapabu khuramjarami aduda bubatin haire nahakti ojane ojana khuramgodaba nate hairapada risina dipali da haire he hanubi oja nangi chahina mangondagi hena halibani aduda nang khuramni utkarino aina hairaga dipali bu hogolami adagi bubati na mayam aduda laisangda sak pijanaba amadi mayam ado loinamak lakpiu haina haijarami thangi mekupta risigi saise kayam yamna hairabage habase sangi nabagi damakta silami mapana yemu pamlambe dudi masagi saida jagoi saba ngamba leibra yengani haina adudagi khul thangnaba amadagi jagoi ni haiduna oja amani loi oja adubu rajuda koksalami master adusu fizol ga phajana selaga laglami aduga master adugi mingna kamal hasan shivur shankar haikanda mai
aduga Siva Shankar na sumna haire ma masamakse jagoi yamna haiba myoi amago mana jagoi tawbada isai sakpa ngamdragana isai sakliba mi ado maithiba aduga isai sakpa miduna aigi jagoi asibu namhatuna sakpa ngamlagana aibu maithiba aduga aigi lambana kadaino haina hanglakpada isai sakadoriba myoi adubu bubatina machanupa rishini haina taklakhi Siva Shankar jagoi haiba midi nate haibase mayek sengna takli masana su haijari jagoi gi lairembi aduda makhul lonaraduna mana jagoi haiba saraga laklibagi maramdi mahak chaningai thatngai leitabagi sel khada oisu tanabagi damukta lakhibane asumna rishigi mapaduna su rishibu isai saknaba amadi Siva Shankar Kamal Hassan ga wari sanabagi matam ado pirakhi sina hangi Siva Shankar da nang karamba jagoi hai ina Siva Shankar na amu aidi loina hai jagoi gi sathe khuding loina mak khangba mi ni haina hairakhi dagi jagoi gi maming kaya amakak palladuna Siva Shankar na hairami aduda rishina maming mayama sa tamlaga la iro natragana simpha purakpra hanglubada Siva Shankar na rishida inthoklaga haire adumna hairakano matung amu hanna khanglabra adugum labado hairakano aise kanano haiba khanglabadine narol bok thokloi haina moi anigi matau to ubada rishigi mama Lakshmi hange moina tawriba se karino haina aduda bubatin haire sumna achoba artist ani thengnarabadi makoi asmaina tawgonbani haina hairakhi si amadi Siva Shankar na makoi se yamna haiba among saduna masak taknarami amadi amana amabu kihanaduna honarami haibadi animak se asaba ngaktanina rishina sumna haire jagoi sana mi ama nomoina palaga Siva ukhrabra tanjaduda amu Siva Shankar na rishigi se mabu kihanbani khaladuna khumai isai sakna ha detect toraga Sibadi ukhrabra haina amu haire adudagi makoi ani ado ready hairaga nakan da laithoknaki adudagi Siva Shankar na khalami magi mafamda aise maithiradi agi izat pumba loirani aduna aise haido hobuna phai tanjadu da amu rishina laisilaklaga magi mafamdadi aida sengna maithirani aduna agi izat pumba se loirani aduna aise haido hobuna pharagani khalingai tanjadu da dungnabagi damakta chenjan ge tawbada chak manana makoi animak phangjilami adudagi rishina Siva Shankar do jagoi haiba amadi rishina Siva Shankar do jagoi haitaba mioi amani habasa laina khangladuna nakanda koktolaga amuka henna kihalaga rishigi isaida mase jagoi saba ngamdre habasa ullu haina haiki aduga Siva Shankar masamuna sumhak se jagoi haite magi wafum khudima ado rishida hairami rishigi wafum aduda janaraduna makoi ani amana sai amana jagoi saba horakhi Siva Shankar na rishigi ingit adu ubada hak maithire haibagi matawgum makhongi khongji adubu nantholaga rishigi baba amadi miyangi ningbu apianbu henki tasengna isai do rishina sakpadi nate sidi dagi tawraga thadorpo isai ni somdana rishigi mama mapa aduna harauri adubu rajudi sauningbana loi mathangi miko Simhadri ko nupa amana rishigi mapa gi manakta lakladuna rishigi mapa da bot ki MLA gi ticket ki matangda niba laksaki maramdi mamangi bota su rishigi mapa gi matengdagi Simhadri bot ka khibani rishigi mapa na magi thabak tawduna leiriba mi anida makhoi gi lekai da kari sengotpa amade kari kanaba hanglabage han hanglabada manai aduna karigumba amata sengattabagi mong harakpada bubatin haire tabra Simhadri Praja mayamna nangonda bot hadari base praja mayam gi nungaina bane nangi nungaina banate matik chana thabak tawba mioi amu oirabadine ngi damakta bot khomdrabusu mina nangbu thagalakadabane adubu nangna thabakti tawdana aigi ifamda bot ki bikhan niba lakano hairi base nang gyan taraba natro chalo dagi Simhadri na minute manga khaktang asu yaudana wari sanase hairaga amada pusalami Simhadri na bubati da haijarami khuramaduna aigi thawai hakchang yambada nangonda sinajaraban igine aibo takkan bigi ifamda leiriba power se mangkhlabadi aise sibaga manarani aduna aigi ifamda leijariba paisa mayam asa sinajarage aibo takkan bi yambana igi tamakta lepirabadi ai soidana bodka gani haina e bubatrina Simhadri bu phajana phudalami amadi mapanda putholaga intholalami ai nungsi yanaraba Simhadri na mayum yobaga magi asau do thoklami uda sunate i bot chuka kararoi ma hek leiba makai chuka kararoi ma hek diba makai haraga pocha yadu thugaiba horoke aduda magi miyoi ado kausilaga hairaklamme wati bu halo na tongan no mafam singdagi mineu aduga ma bu halo haina ingse imandida mana magi masagi mingda chak pijagani yamda gi tanja adu loraga mi ado niu aduga makhoina lakpadane nupigi phijol loinamak selaga lao engdi mahak nanthon ba yaroi abu hatkadamni haibagi
ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯗꯤꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯚꯨꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯦꯛꯄ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯨꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯨꯄꯇꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯚꯨꯄꯇꯤꯅ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯚꯨꯄꯇꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯐꯨꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ?" ꯍꯪꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ "ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯕꯕꯥ, ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯄꯇꯤꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ "ꯔꯤꯁꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ" ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯕꯕꯥ" ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯚꯨꯄꯇꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯚꯨꯄꯇꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ!" ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯄꯥ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ, ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯕꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯒꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯦꯡ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯦꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯣꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯐꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10ꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕꯗꯐꯥꯎ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇꯒ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯒꯦꯡ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯐꯥꯎ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ "ꯆꯠꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯨꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯇꯔ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯁꯇꯔꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯚꯨꯄꯇꯤꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯣ ꯔꯥꯖꯨ? ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ?" ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯨꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯕ? ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 100ꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯕ? ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯇꯔ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ." ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤꯕ! ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯁꯇꯔꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯥꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯇꯔ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ? ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ
खरा खजिक एनख्रबदी अइबु ngapiyo master Jairam nasu dada Raju na hariba se summi haina haraki adubu bubati gi asawbudi halamde mana su yamna pakhasai machari sigi damakta maramdi mayamgi seba tawba magi yeknabada masing yamlapanina bubati na mahak masamaksu kamdona kamaina sigedagi haibasigi akiba leibana risigi mapumdadi ohningdabana maram onakanda risigi da mahana yamna wajai adubu Raju na amuka su haraklami master na karigi damakta kigadoribano achumba tawba mina kigadabu nate kigadabudi aranma tawba miyosingduni haina haraki amuka su kiningai oide risigi damak nongma natraga nongmade master gi phumum asida phamlaga seba torokigani harakpa duda rishina Raju haina kauraga amakha taganu haibagi matau ado ulaki sign tawraduna adudagi rishina mapa duda haijirami baba aina baba bu yengnaga charopane aduna aina baba dagi tongana kamaina leiduina baba aibu ngapiyo baba aina chintiba thabak tawduna lai baba na ohiningbodo aina oiba ngamde adubu ai baba baba nangumna oiba pam haram aduga mama dubusu magi mapagi manakta koksilami aduga Dipali busu koksilami Dipali di kibana lurami amadi magi ahapa masamado lautholami adudagi hayana kiduna Dipali kanna laujirami adudagi rishina Dipali gi matangda mapada khwiramnaga haijirami magi ming Dipali kawe akhoi ani thamoi sena nungsna jabani baba nangna haikidana khel paiba mina lairaba miga luhungadabani aduga yum semge hairagana kana lajadaba miyosinga luhungadabani habado baba magi ni habada sangsar kana sulaitre mahakse orphane risigi wahai do tabada bubati sawa pharadun haire kana na haino aigi isagi kanamta leite haina aikhoi lari basidi magi damakta haina omdana chima di kainta pahamdre bubati bu hatpana tana ma bu halaga masu sigani haina laikre aduna bubati na atopami amatada hatpangam na khangmadagi simhadri na Jairamda bubati bu hatna hairami Jairam su magi machabu miya mangda khongoi na bagi damakta masulaman khuna bagi damakta leiramni ba misak amani ma su sahi lisang sina magi mayamba bu hatlaga magi mayambagi power ado paining duna lerekliba miyoi singi manungda amani adubu upai leitabana karisu tawba ngamdana lakpa miyoi amani simhadri na Jairamda hen insilami amadi Stephen goba miyoi amasu magi mateng panghangani haina hairami agakta Jairam na magi mayamba adubu hanabagi damakta matik chana plan tawduna laki si amadi Dipali anigi yaifanaba amadi luhongnabagi damakta lai khuramnaba hairami mahangna Sarma Koba Lai Senaba Amaga Manaraga Mahangna Bubati da Hairame, Risiama di Dipali Kuti Aina Yangalabani, Aduda Yamna Sauna Lai from To Haire, Koi and Mag Yamna Nungaina Lainaba, Adudo, Aduda Dadana Atopa Pandita Amuk Yang Kutido Yang Harabasu Yangalo, Harapada, Bubatina, Nang di Agi Inauni. Nang na yang halabanina yare sapmanare adudagi amu pandit aduda onselaga haire haibiyo pandit kaidongwaida amadi kamaina tawgadabuno pujado aduda pandit aduna haire hayengse guru punimani hayengse mafum anida lai khurangwadabani amana siva mandirida aduga amana narsima mandirida tawbudabu amukta puna khurangwadabani haina hairaki amana hayengse ayuki pung mapan tabu matamdani khurangwaduribase pungjing soiba yade haina pawda pandit aduna bubati da harami adubu bubati na lai khuramba bududi yare adubu mafum amatang da sunataba mafum anida kamaina khurangani haibada risigi mama Lakshmin haire adubu kaidorage risina narsimagi da sachara sano aikhoi anina siba mandi da chalase haina hairaki nongan baga lai khuramna ba thole Raju da bubati na aikhoi na siba mandi da chalage nangna tawraga risibu narsima mandi da chalo lai khurambagi matam nangna ba चटकदबनी नंगदब यादबनी हाइना हाइरकी अदुदा राजुनदी मास्टर आइदी मास्टर की डॉक्टर लाके आइगा ससे हाइरकपदा Jairam नते नंग रिसिगा चलो आइगा यामबगा चलगे बुबाती नदी Jairamda फना खनबना सुमी आइगी ओइनदी आइगी इनावगा चलगे मान आइबु यंखिनजरनी अदुगा नंग रिसिगा चलो हाइना हाइरकी अदुदगी चन्नबी दमकता थोलकपदा दीपालीना सेंथोरकलगा मयादा लेपतुना Mahangna Risigi Baba Imagi Manakta Satning Bagi Itildo Torapada Risina Chalo Chalo Haina Harapadagi Dipalina Mama Mapaga Puna Satki Laikshangdu Yobuga Lai Kuramba Hoki Matamduda Jairam Namagi Pandituda Nomai Niki Lai Hapa Sengaduda Nomai Ama Lautulaga Pandit Aduna Jairamda Piraki Adudagi Nomai Aduna Tindaba Tawdana Jairamna Bubati Bu Kaptun Hatki Amadi Lakshmi Busu Nomai Aduna Kapki Stephen Amadi Magi Tim Aduna Sububati Gi Bodyguard Sing Adwa Loina Hatuk Lami Dipalina Jairamga Nomai Ado Munanabagi Damakta Munaduna Ladingaida Tungdagi Jairam Gi Masa Saktina Dipali Bu Nomaina Kaptuna Halami Amadi Saktina Aduda Harauraba Nungaiba Mikum Kapungdoki Mapagi Plan Ado Mai Pakna Sathabagi Damakta Mapagi Mamaida Supladuna Somdana Risihuna Like from Dingaida Raju to Kola Malaki Kola Doa Rajuna Paiba Nangjingaida Risina Pakatki Miku Kangdana Risihoi Siva Mandida Mapai Hoigi Manakta
ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯕꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯆꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ 마스터 오글로 마스터 오글로 마스터 오글로 리치 에코이노 마트로 뭐이부 핫카다 오네 리치 ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯝꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯔꯤꯁꯤꯌꯥ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯁ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯕꯨ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯃꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯉꯛꯁꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯁꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ 이famꯗꯒ 마나 싱나자라다나 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯤꯔꯨꯆꯣ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯌꯧꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯤꯝꯍꯥꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯕꯠ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯕꯦꯡꯀꯣꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯒꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯏꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯠꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯪꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯕꯁꯤꯅꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯦꯕꯤꯠꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯔ ꯔꯤꯕꯦꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯇ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ
ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯟꯗꯒ ꯄꯥꯅꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯃꯥ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯥꯅꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯤꯚꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯖꯗ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯥꯅꯨꯁꯦ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯈꯟꯖꯧ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯈꯟꯖꯧ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 10ꯒꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯊꯝꯈꯤ ꯅꯥꯅꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯪꯂꯕ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯕꯕꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯥꯅꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯅ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯦ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯦ ꯕꯣꯏꯁ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯁꯜꯂꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦ ꯅꯥꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯪꯈꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯏꯁ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯅꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯝꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯍꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯥꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯅꯨꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯤꯜ ꯑꯃ パイꯔꯒ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯐꯥꯏꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯅꯨꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯇ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯅꯥꯅꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯅꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯞꯄ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯔꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯄꯨ
ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯔꯥꯖꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯖꯦꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯒ ꯖꯦꯔꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯔꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯊꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯖꯦꯔꯥꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯆꯍꯤ 2 ꯆꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯄꯨꯛꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏꯅꯦ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯊꯨꯏ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯐꯥꯎꯗ ꯀꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥꯝꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯪꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯇꯥꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯊꯨꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯨ ꯁꯥꯖꯔꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯊꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯍꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯑꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯅ ꯇꯞꯊꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯞꯊꯧ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅ ꯁꯧꯒꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯠꯇꯐꯥꯎ ꯊꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯀꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯐꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯅꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯛ ꯕꯣꯛꯁꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯝꯕꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯅꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯤꯚꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯔꯣ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ 100ꯒ ꯃꯊꯟꯇꯒ ꯄꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯤꯚꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤꯅ ꯍꯨꯏꯁꯦꯜ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯤꯚꯦꯜꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ
ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯁꯣꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯜ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯇꯦꯐꯦꯜ ꯅꯨꯡꯊꯦꯝꯐꯦꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯛꯇ ꯁꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯔꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯐꯣꯏ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯨꯂꯥ ꯇꯣꯠꯄꯒꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯣꯠꯈꯤ ꯇꯤꯒ ꯔꯤꯁꯤꯒ ꯀꯤꯟ ꯊꯤꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯤꯟ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯏꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡ ꯇꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯡꯈꯤꯕ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯗꯔꯛꯈꯤ ꯖꯦꯔꯥꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯗ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯖꯦꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯒ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯕꯗ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯖꯦꯔꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯝꯗꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣ ꯀꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯗꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯖꯦꯔꯥꯝꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯜꯒ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯔꯥꯝꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯖꯦꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯨꯛ ꯌꯩꯁꯟꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯊꯕꯥꯛꯀꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯆꯔꯒ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯟꯗꯅꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯟꯗꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯟꯗꯅꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯊꯖꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯤꯂꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ